baksa phaidi chwng salainai, Kaitorni kok kahamno piri rwlainai. Yapiri baksa phaidi chwng salainai, Kaitorni kok kahamno piri rwlainai. Chwng tini Khristo bo kubui kwrak khe tonglainai, phaidi chwng joto thansa khe. Chwng tini Khristo bo kubui kwrak khe tonglainai, phaidi chwng joto thansa khe. Tini ni rukphai bisi 13, bisi 15 wngmani salo. Tini ni rukphai bisi 13, bisi 15 wngmani salo. Actually, choir ya, team. Team. Chwng o kwrwng kwrwng jaga. Yakni kati rwkha nini chubama. 2 tarikh pore chini anchor rok ready tongmani bagwi short sharing chwng khwnalainai Deacon Subhas Debbarma. Belai khe hambai ma rwo chwngno o jorao. Mister Padma Debbarma, former Deacon, Bhubanchandra Baptist Church. Deacon Sukumar Debbarma 1, Begram Baptist Church. 31st December wnglai tong tongo. Reverend Oro chini mothano karibo Mongol Debbarma, Pastor Circle, SNBA. Bororok even ki joto Mister Sukurmoni Debbarma, Baladung Baptist Church. Baptist Association ni kwrwng kwrwng mothani bebak Deacon Sachindra Debbarma. O jagao attend khlaijak tongo. Hingke tang swngchar gana kwbangma Kaitorni bwsarok tongkho, Kaitorni siniyarok. Hingke borok hai borokno sisamung tubuna Kaitorni bwsa swnamnani bagwi norok saktharmung rok tole tong bwskang salo borokno kok pirnani bagwi Kaitorni kok. Swapna Debbarma. Borok hingkai short sharing ni bagwi. Brum brum haino haino hai boni pore chwng khwnalainai group dance by Bhuban Chontai Baptist Church. Kaitorni kok rokno to teibo tongo chini nok nogari Bisram Baptist Church, Nepalmora Baptist Church, Budui Tripura Baptist Church, Theplophang Baptist Church, abono karwi chwng bisi brum brum Sunday School Satpara Baptist Church, preaching Bethel Baptist Church, Matham Baptist Church, budget rok bo Begram Baptist Church, ar abo abono NBTC preaching program choir, cultural dance, abo hai budget bo narogo. Local church. Khe nini sinimung khai? Oborok wngkha chini 2ta ni simi o mothani Satpara Baptist Church ni 4ta abo hai founder ni bisingo o program rok wngnai. Chwng rukphai bisi terno rwgwi chini Mandai Circle tei SNBA tei kubuni gana gini ya kubuni association, circle, borokno bahaino chwng Chwng yapha khorok lainai. Ang o kok bono kok kwcharna muchungo. Tabukbo chini hayungo Kaitorno yachak manya kwbangma tongkho. Borokno Ari chwng khe haino hai chini ang bwskangni program sheet chini bwskango hai khe ba program bwtang manani chwng abo Jisuni yago simi se nalai phiyonai. Jisu simi se chwngno mwthangwi mannai. Tabuk chini 12:30 ni simi 2ta PM jorao chini lunch and rest tongmani obo chwng chini chairman ni bisingtwi khnakha. Chini program jora mote chengmani bagwi chwng nakar sano. PM ni program schedule no chwng pura khnaliya. Abo kaisa kwcharo jora rokno chwng salai phinai. Tabuk hwnkhe chwng chini o panda paimani pore nokho mothani tamo kwlai tamo chwng chini lunch and rest tongo, kaisa laijaknai. Ang jotono no koyo tei mothani wngwi koyo. Chini mai chalaijaknai ayang school poichim digi o chwng panda paimani pore mai chalainai.